Nagira n'ubu ndabatangarize, mu migambi mfise ntaco ntazokora kugira ngo Uburundi kibe igihugu kitagisaba imfashanyo, kandi ivyo nta myaka 2 izohera. Tuzokora ibishoboka byose ko Imana yaduhaye itunga gushikaho tutagisaba imfashanyo, ahubwo abandi bazoza kudusaba imfashanyo. Ubutare turabufise. Ubu nafashe ingingo ngira nkoranye urwaruka rwose rw'incabwenge, Umurundi wese ahari hose aciye ubwenge aze dutangure ubu butare bwacu, tubuhingure, tubushore. Isoko iriho, isoko iriho mu Burundi. Muzobona hari amahinguriro arenga. Uburundi buriko burazuka, turafise iyo ndoto, twaramaze kubibona. Uburundi ni igihugu c'umwizero. Ikizira kikaziririzwa nuko twosubira gusamazwa n'ivyadusamaje muri kahise. Ubu umwasi dufise ni uwo mwasi yitwa ubukene. Ntituje guhenda abantu ngo Uburundi buratunze. Uburundi ntiburatunga, muga buratunze kuko bufise umutahe, bufise abantu n'ibintu. Ivyo rero nivyo tugiye guhingura gushikaho bose bazotanga. Twararungitse abantu kwiga mu bindi bihugu. Igihugu kugira gitere imbere habiki haba ibikorwa, ntagire uzobahenda. Ntushobora gutezwa imbere n'imfashanyo, ico mugifute mu mutwe. Nta gihugu na kimwe nabonye catejwe imbere n'imfashanyo, nta gihugu na kimwe nabonye gitera imbere abantu ari abasavyi, bose barakora. Twebwe rero mu Burundi nkeza Abarundi, kuko uretse yuko ubu bamaze kwitwa Abarundi, batakira Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, bamaze kuba abakozi n'Abarundi b'abakozi, kandi barakora bigashimwa. Uburundi, ndabisubiremwo, ni umurima wa Eden, kandi kugira ngo ndabitore ndazi yuko narabisengeye cyane, ndavuga Imana itwibira akabanga ko tuma Uburundi butera imbere. N'ibanga rya mbere nabonye ni uko Uburundi ari umurima wa Edeni. Naravuze nti uwuzobibeshuza arazoca aza mbwire, arazoca aza abibeshuze, kuko dutandukanye Kanahani n'umurima wa Edeni. Umurima wa Edeni, kuva Imana ishizeho abamarayika bawurereka, ntirigera isubira kuvuga ngo haraha. Mugabo Imana irashobora kukwibira ibanga ati nihuri. Harahaye harabona, harahaye harabona. Imbere ni heza cyane, imbere ni heza kuko hariho ivyizigiro. Uno munsi ni umunsi udasanzwe, ni umunsi wo kwandikwa, kuko ni umunsi tuvuga yuko ubu umushinge uroresha Uburundi kuri ya mbona kazoza, Uburundi buteye imbere, igihugu cifashe. Ubu turashobora kubona ko umushinge uriho, igihugu gishasha n'abenegihugu bashasha. Dushimira Imana mushobora vyose kubona yonyene ariyo izirereka Uburundi iyo butera buja. Ubu twarabonye yuko bishoboka. Tugitangura kubayobora nk'ihanga Imana yiremenga muri ubu Burundi, hariho amajambo twavuze kandi biboneka neza ko Imana yahezagiye. Irya mbere, umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose uronke amahera. Abarundi mwaciye mubisamira hagufi, mwese muja ku kivi. Duhejeje kuzunguruka Uburundi bwose, turabonye yuko Abarundi barafise ico bafungura neza, kuko bose twabonye bafise umubiri mwiza. Turabona ko umupfuko nawo nyene uriko uraduga, kuko twarabonye bishasha bitari biri mu gihugu. Turabona ko koko aho twaratwita mu rutoki ubu hasigaye naho arahifashe. Rero aka n'akaryo ko gukengurukira iyo Mana mushobora byose, kuko ibyabaye muri ubu Burundi ntawovyitirira inguvu z'umwana w'umuntu, inguvu zindi. Jewe rero by'umwihariko ndashimira Imana mushobora byose, kuko Abarundi bavugiyemo ngo mungene kubarongora igihugu cose narakigenze n'amaguru, nta na hamwe ntazi. Abo twagendanye baravyibuka, n'abacisha mu mayira abo batari bazi, n'abamenyesha amakuru twaricaranye turaba ingene urugendo rwagenze, nabo nyene baravuze ko hari aho batari bazi, kandi aribo bamenyesha amakuru bategereza kuba bazi henshi. Ubu rero jewe narashoboye kubona aho Uburundi bugeze, kuko ndazi iyo buva. Uburundi busohoka buva mu ahari umwiheburo, mugabo buriko ubu rero buraboneka ko hari umwizero. Nico gituma twese twemeza ko imbere ari heza cane, imbere ni heza cane. Urwaruka rwacu, nagira nsaba abantu mwese murengeje imyaka 50 murukomera amashi cane, murukomera amashi. Turafise urwaruka rw'umwizero rukwereka yuko rwamaze gufata inzira itera ija imbere. Mu rwaruka dufise abamenyeshamakuru, muribuka navyo nyene nari navuze yuko ibinyamakuru ryoba ishure. None ubu urwaruka rufise ibimenyeshamakuru vy'ishuri, naje ubu nza ndigira kuri bo, ngira ngo Gayera arabizi, ndamwigirako cane, je imbere ndabigirako cane, kuko nimwe muza muranyereka. Erega utigiye ku bandi ntumenya. None abamenyeshamakuru, ibinyamakuru, twaravyumvikanye ko ubu ibinyamakuru bigiye kuba ishure, ryarabaye. Aho twaciye hose twarabonye ukuri ku Burundi. Nico gituma aba bahiganwe ntimwava muvuga ngo nibo ba mbere. Aba mbere ni benshi mu ntara zose, abantu barahagurutse, urwaruka rwarahagurutse, baba abakora mu nzego z'igihugu cyangwa badakorera mu nzego z'igihugu. Aba rero 10 na Kigingi agira 11. Kigingi nawe yene yacavuga ati naje mushatse no w'11, nawe reka guha agashimwe, nzoguha inka kandi y'inzungu, si yindi bihembe. Kigingi nawe urarose inka y'inzungu, nawe ube uwa 11, kandi ni nziza cane y'inzungu kabisa. Atangure nawe azabona ati nahereye ku nkimwe. Kandi rero hariho amaze kubimbwira ingene birimwo umugisha. Twaragiye, hariho aho twagiye kuraba umuntu yatanguje inka imwe mu 2022, twasanze ashitse ku nka 50 z'inzungu, ashitse ku nka 50. Kugira ndababwire ko Abarundi twahagurutse. Ubu rero ni ugushimira Imana kuri ibi bikorwa byose. Imbere y'uko mbandanya, nagira banze mpikaze urugwaruka rwavuye muri ibi bihugu bigize umuryango w'akarere ka Afurika y'ubuseruko. Ndabahaye ikaze mwese, mumenye yuko ngaha ni wanyu. East African Community, one people, one destiny. Mumenye ko muri wanyu, ntihagire uwiyumva ko ari umunyamahanga, aha ni mu rugo iwanyu. Nabo baba bavuye mu bindi bihugu, mubimenye ko iki gisagara ca Bujumbura ni capitale de la jeunesse africaine. Aha urwaruka rwa Afrika aha ni wabo, kandi uko umwaka utashe twama tugira ibiganiro kugira turabe ingene Afrika yohaguruka. Nanezerewe cyane mbonye. Urugwaruka rwavuye muri ibi bihugu bibanyi vya Afurika y'ubuseruko rwaje kandi rukaronka n'umwanya wo kugira ico rushikirije umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ico ndabemereye nuko ivyo mwagiye murashikiriza nanje ngiye kubibwira bagenzanje kugira twese tudugire rimwe. Harageze ko Afurika ihaguruka, harageze, twaracerewe, twarasamaye. Harageze ko twiga ibintu vyose vyatumye Afurika yo munsi ya Sahara bavuga ko ari Afurika idateye imbere kandi ariyo ifise umutahe ukwiye. Reka ndabashingira intahe kuri ubu Burundi mubona. Ubu Burundi mubona harateye igihe kibi, igihugu c'umwiheburo, igihugu cari kiremereye isi, igihugu cari kiremereye Afurika. Mugu no munsi Uburundi ni igihugu arico kiriko kirafasha ibindi bihugu, kuko ni igihugu kiriko kirazuka gihagaze neza. Imana twarihaye ikibanza ca mbere, kandi ubu turi mu bemera yuko igiti naho coba cariciwe kiguma gifise umwizero, kuko habonetse amazi gica gishinga imizi kikaduga. Uburundi rero ni igiti babona ari igishitsi, ariko haraje Mutima Mweranda mu Barundi kiravomerwa, none kiriko kiduza amashami meza cane ari urugwaruka. Urugwaruka ni umwizero, kandi murazi yuko ishami urwatsi rutoto ni umwizero, urwaruka rero rwacu ni umwizero. None rero mwebwe bashitsi, mumenye yuko na mwebwe ibihugu vyanyu bitegeza gutera imbere, kuko murafise vyose. Twahereye ku muzi, umuzi wa vyose ubwa mbere nuko haba ubumwe, hakaba amahoro, niwo muzi wa vyose. Kuko mu mvugo yindi twatanguranye twavuze tuti turi kumwe twese birashoboka. Ubu murabibonye ko bishoboka, aho Umurundi ashobora kwibakira umuyaga nkuba, urugomero rw'umuyaga nkuba akarukora. Ni mwebwe urwaruka muriko murabikora. Uno munsi naje nishimye, kandi sabe abavyeyi naje muce munyigirako, naje nari nkwiye agashimwe, kuko nasanze abana banje na jewe baravumbuye bishasha. Muho nagendeye nabonye umwana wiwanje yikorera amavuta neza, amavuta yo kubungabunga imishatsi y'abakenyezi kandi ikaba myiza kuvyo yikorewe nyarahinguye itunga kama Imana yaturemeye. Nonge ndabona ihinguriro rihingura impuzu, abana bene Ntare bari kumwe n'uwundi mwana we wanje. Be abavyeyi none twigisha iki? Hariho abavyeyi gito bigisha ngo iki gihugu barakikumariye iki koko kidaguhaye akazi, yibagiye yuko uryama muri co, ukarya ivyo kurya vyaco, ukanywa amazi yaco, ugahema umuyaga waco, ukarya amahoro yaco. Aba bavyibagiye. Umutahe turawufise, ko dufise abakozi, umutahe turawufise. Uburundi ndabisubiremwo ni umurima wa Eden, kandi kugira ngo ndabitore ndazi yuko narabisengeye cyane, ndavuga Imana itwibira akabanga ko tuma Uburundi butera imbere. Mwibanga rya mbere nabonye nuko Uburundi ari umurima wa Edeni. Naravuze nti uwuzobibeshuza arazoca aza mbwire, arazoca aza abibeshuza, kuko dutandukanye Kanahani no murima wa Edeni. Umurima wa Edeni kuva Imana ishizeho abamarayika bawurereka ntirigera isubira kuvuga ngo hara. Mugabo Imana irashobora kukwibira ibanga ati nihuri naha. Rero uwo n'umutahe ukomeye cyane kubona turi mu gihugu, Uburundi bukitwa igihugu c'amata n'ubuki, Uburundi bukaba bufise iwabo w'Imana mu mana za Mugera, umusozi umeze nka wa musozi wa Sinayi mu mana za Mugera. Uburundi bukitwa igihugu c'amata n'ubuki. Umutahe rero turawufise. None ko dufise rero Abarundi nabo b'abakozi, kuko ubu birabonetse ko Abarundi n'abakozi. Twebwe abakera, Shetani yari yadusamaje kumwe yasamaza Adamu na Eva, bakagenda bakava mu murima batabiriyeko. Erega bagumye bacambirwa kubirya, ntibabirya. Na twebwe Abarundi niko vyagenze, haraje Shetani iraducanishamwo, tubibona tutari bubifate. None ubu Imana yatumurikiye, ubu tugira tubifate. Mwarabibonye mu rugendo nagize, aho duciye tubona ahimbwa ubutare imyaka n'imyaka bimba, bagaca basiga bahanyegeje kugira ntituze tuhabone ngo haduteze imbere. Ubu rero twaciye tubibona, kandi nagira ndababwire n'igihugu umutahe waco murumva ko tuwufise. Turafise isimera, dufise imvu, dufise umuyaga mwiza, hanyuma tugaca tugira ubutare. Ivyo vyose ni umutahe. Nagira n'ubu ndabatangarize, mu migambi mfise ntaco ntazokora kugira ngo Uburundi kibe igihugu kitagisaba imfashanyo, kandi ivyo nta myaka 2 izohera. Tuzokora ibishoboka byose ko Imana yaduhaye itungo gushikaho tutagisaba imfashanyo, ahubwo abandi bazoza kudusaba imfashanyo. Ubutare turabufise. Ubu nafashe ingingo, ngira nkoranye urwaruka rwose rw'incabwenge, Umurundi wese ahari hose aciye ubwenge aze dutangure ubu butare bwacu, tubuhingure, tubushore. Isoko iriho, isoko iriho. Mu Burundi muzobona hari amahinguriro arenga, twarayaharuye. Erega hariho n'Abarundi bazi ubwenge bamaze no guharura amahinguriro tuzokora mu Burundi. Ni amahinguriro 71 nziza nziza, amahinguriro 71 ahingurira itunga kama ryacu dufise. Imana yaramaze kutwugururira, dushaka yuko mu Burundi ata kintu tuzosubira kugurira hanze, ahubwo abo hanze bazoza gusomera i Burundi. Kandi ivyo vyatanguye, kuko twarashitse aho dusanga batanguye kubaka ihinguriro rya mbere. Ubu turiko turagira ivyo ari vyo vyose, ubu mwaka uzohera dufise n'imiburiburi amahinguriro 3 ahingura ubutare. Nubwo iwacu saho tuzogurira, nuvuga yuko mu Burundi harakeye. Ngira nkeze Abarundi kuko bariko barahinduka, bariko bariyubura, kandi bagira bavemwo igiti ciza. Noneho biranditse ngo urutete rwa sinapi rudapfuye ngo rubore ruje mu kuzimu ntirumera, ariko iyo rumeze ruva mu giti kinini cyane, inyoni zo kwisi zose ziza zikarikako. Uburundi buca ari igihugu isi yose izoza kwarikako. Uburundi buriko burazuka, turafise iyo ndoto, twaramaze kubibona. Uburundi ni igihugu c'umwizero. Ikizira kikaziririzwa nuko twosubira gusamazwa n'ivyadusamaje muri kahise. Ubu umwasi dufise nuwo mwasi yitwa ubukene. Ntituje guhenda abantu ngo Uburundi buratunze. Uburundi ntiburatunga, muga buratunze kuko bufise umutahe, bufise abantu n'ibintu. Ivyo rero nivyo tugiye guhingura gushikaho bose bazotanga. Aha hariho uciye abaza ngo urafise umuyaga nkuba. Umuyaga nkuba ntimwumvise ko batawe kuko nagira ndabatangarize ko hariho n'urundi rwaruka. Umwe mu rwaruka rukorera hanze yaratashe, yarari mu Bufaransa, yaje azanye umugambi wo kugira ingomero z'umuyaga nkuba zizimbutse cyane kandi zoroshe gukora. Ubu ari ku kivi, yaramaze gutembera araba ahazoshira iyo miyaga nkuba. Nagira ndabwire ntagire uvuga ngo umuyaga nkuba uzowukura hehe. Umuyaga nkuba dufise inzuzi ziva mu misozi, ni ukuvuga ko dufise amasumo, vyoroshe cyane gukora umuyaga nkuba. Noneho hari uwundi Murundi nawe yarayatweretse akabirya, nawe ashobora gukora umuyaga nkuba akagira urugomero rw'umuyaga nkuba ataruzi ruhari. Uwo n'uwundi kandi ari mu rwaruka nyene. Ndafise Imana jewe ntwara abantu tuzinanye. Razi gutwara abantu muzinanye, uti nakari hariya ashoboye iki, nakari hariya ashoboye iki. Tugitanguriye imbona kazoza, ndazi yuko abantu bavuga ngo ntibishoboka. Twararungitse abantu kwiga mu bindi bihugu, igihugu kugira gitere imbere habiki. Haba ibikorwa, ntagire uzobahenda. Ntushobora gutezwa imbere n'imfashanyo, ico mugifute mu mutwe. Nta gihugu na kimwe nabonye catejwe imbere n'imfashanyo. Nta gihugu na kimwe nabonye gitera imbere abantu ari abasavyi, bose barakora. Twebwe rero mu Burundi, nkeza Abarundi, kuko uretse yuko ubu bamaze kwitwa Abarundi, batakira Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, bamaze kuba abakozi, n'Abarundi b'abakozi kandi barakora bigashimwa. Aho ndabakeje. Igihugu naco, indongozi ubu gifise ubutegetsi bw'igihugu bwitorewe n'abenegihugu, bwamuka mu benegihugu, bukaba aribo buharanira. Nico gituma mubona hariko haramera neza, ibarabara rimeze neza, kuko hariho uburongozi bw'igihugu bwitwararitse ubuzima bw'abenegihugu. Nico gituma abagiye mu burimyi barafise intererano mu burimyi, haba ku ifumbire. Ubutegetsi bw'igihugu buterera ibice 70%. Ni ukuvuga umurimyi akoresha umutahe muto kugira atagure uburimyi bwiwe. Ibice 70% ku ifumbire, ibice 50% ku mbuto. Ako ni akigoro uburongozi bw'igihugu nabwo bukora buciye ku kigega c'abenegihugu, kuko kiya kigega ntikiri ikigega c'ubushikiranganji bw'ubutunzi, ni ikigega c'igihugu c'abenegihugu. Mu bijanye n'indero, ubutegetsi bw'igihugu buriko burazana iyindi migambi mishasha kugira ngo tugire abana, tugire urwaruka ruzosohoka rushoboye. Éducation professionnelle, turakeneye yuko batanu uzosubira kuronka urupapuro rw'umutsindo ataco ashoboye gukora. Kare twaronka ngo impapuro bakazita impamyabushobozi, n'ahari igaragaza bumenyi gusa. Impamyabushobozi n'urupapuro rwerekana ico ushoboye. Ubu rero tukaba rero tugomba kuzana iyindi migambi mu ndero, mu gisata c'indero, izotuma dusohora abahinga koko. Ariko turafise abahejeje, none bobo vyogenda gute? Mu vyo maze iminsi ndiko ndiyumvira, mwebwe rwaruka, ndabemerera akantu kamwe, nuko nateguye ko mu kwezi kw'icumi ngomba kurondera urwaruka abashika batandatu nzorungika kugira stage hariya muri Nations Unies mu kwezi kw'icumi, batandatu, kugira ngo nabe babe barabona ingene isi izunguruka, kuko ntiturabimenya. Ibibanza bitandatu rero twarabirose. Ubu tuzoca rero tubarungika mu kwezi kw'icumi, bamareyo iminsi ishika 14 bariko bararaba ingene isi izunguruka, ingene abandi bakora, bagire nabo iyo stage. Tuzokwemera tubarihire itike n'akazamuzo, turabe ingene bazobaho. Ico ni ikintu, kuko turakeneye ko urugwaruka narwo rukanura. Hariho ibindi tugiye gukora, kuko twarabonye yuko arya amashure y'indaro nayo afise akamaro ku bana. Ubwa mbere mubana mukundana, mukabana mumenya igihugu, intara zindi ingene zibayeho. Kera duhejeje wa gatandatu, waraba uri Umunyaruyigi, ugasanga bagushize Ibubanza, Umunyabubanza akaja Ibururi. None n'ubu tugira dutangure tugire umugambi w'uko abana basubira mu mashuri yo mu ndaro, kugira ngo bakure bazi igihugu kandi bazi no kubana. Ni ikintu gikomeye. Muri kaminuza, murazi yuko turiko turaba naho nyene ingene kajya prêt-bourse ingene yoduga, kandi murazi turamaze kuduza kambere, kugira ngo turabe ingene abana bacu, urwaruka rwacu rwiga rufise morale, rwige rufise morale, rubona iyo ruzoja. Erega ivyo vyose bizoshobozwa nuko twagiye ku kivi, turiko tuduza umwimbu. Nico gituma rero byose tushaka yuko bizobandanya. Ariko rero ndabasabe, ntidusubire gusamara, ntidusamare. Uno munsi twaramaze kwinjira mu yindi ngendo nshasha y'ubumwe n'amahoro. Uno munsi hari ubutegetsi, muga haraba indongozi zitsitara n'Abarundi. Hariho Abarundi n'ubu bakirota bya bindi vya kera. Abo ni shetani biriko irabafata, tubasengere. Hariho indongozi zicibaza ko zizorongora abandi nk'uko byagenda kera. Abo bose bahindura ingendo. Nagira rero ndabatekerera akantu kamwe. Turashaka gutunga muri ubu Burundi. Twese turashaka ko Uburundi kiba igihugu gitunze. Hindura ingendo, nta kindi. Ushaka kumera nk'abandi batunze? Hindura ingendo. Mera nk'abandi, hindura ingendo. Hindura ingendo umere nk'abandi. Ico mukigira icivugo: mera nk'abandi, hindura ingendo. Dutegereza kumera nk'ibindi bihugu vyateye imbere kera bitunze. Ako kantu tukagendereko, duhindure ingendo kugira ngo tumere nk'abandi. Ubu turi mu ntambwe nziza cyane, mugabo iyo uri ku rugendo rero ibicantege biba vyinshi. Ibicantege ni vyinshi. Barakubwira ngo niwarima ngo ni uguhamba, ntibizomera. Hariho ukubwira ngo niworora bizopfa byose. Hariho ukubwira ngo none ngo ejo ni gute, ngo hari aho ubona. Ivyo n'ibicantege, ivyo ntibize bidusamare. Pfa kugenda ufise ijambo uti: "Imbere ni heza." Turabizi, turavye aho twavuye, aho tugeze, imbere ni heza cane, imbere ni heza cane. Tugende dufise uwo mwizero w'imbere, ntiturangaguzwe turaba hirya no hino. Twese turabe imbere, kandi imbere ni heza cane. Nico mpejeje ko iri jambo ry'umwizero: imbere ni heza cane, kandi ndazi ko mu myaka mikeyi Uburundi buzoba igihugu c'igitangaza.